Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfir wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita diberi oleh Allah peluang sekali lagi untuk menambah ilmu yang bermanfaat. Sehingga dengan berbekalkan ilmu yang bermanfaat, berasaskan Al-Quran dan Sunnah Nabi, akan membuat kita menjadi insan yang senantiasa dapat mengawal diri, terutama dari gangguan syaitan. Topik kita pada pagi ini cukup menarik, yaitu di akhirat nanti anggota kita akan jadi saksi. Kulit kita, penglihatan kita, pendengaran kita, segala-galanya akan menjadi saksi ke atas kita atau untuk kita. Kalau untuk itu, anggota akan menjadi saksi untuk membela dan membantu kita, itu untuk kita. Tapi bila ke atas kita, semua anggota kita akan jadi saksi untuk membolehkan kita disiksa, diazab oleh Allah. Itu istilah ke atas kita. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Qur'anu hujjatul laka au 'alaika. Al-Quran itu adalah hujjah untukmu atau ke atas kamu. Sebab kaedah dalam bahasa Arab hampir sama dengan kaedah dalam bahasa Inggris. Dalam English ada istilah to be. Look at. Lain. Bila look after. Look down. At, after, down, itu yang kita panggil dengan istilah to be. Bahasa Arab juga macam itu. Kadang-kadang perbezaannya sangat kontras.
Sebagai contoh, ana raghibtu fika. Aku sayang padamu. Aku ingin kamu. Aku sayang pada kamu. Aku cinta kepada kamu. Ana raghibtuka. Tetapi bila fika itu fi diganti dengan an, ana raghibtu anka. Aku benci kepadamu. Raghib tu tetap. Cuma to be-nya anka. Dia menjadi benci. Raghibtu fika. Dia membawa makna aku cinta kepadamu. Bahasa kita, bahasa Melayu tak ada istilah itu. Tapi Arab, English ada istilah itu. Ustaz ulang sekali lagi, kalau Nabi SAW bersabda Al-Quranu hujjatul laka. Quran itu hujjah untukmu. Maknanya Al-Quran boleh tolong kamu. Sebagaimana sabda Nabi, Al-Quran nanti di akhirat diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat kepada orang-orang yang membaca dan mengamalkannya. Itu menolong. Dan kadang-kadang peranan Al-Quran hujjatun alaika. Quran itu menjadi hujjah ke atasmu. Maknanya dia nanti akan menuntut. Ke atas orang yang membaca Quran, rajin, tetapi dalam kehidupan sehari-hari, dalam kehidupan di dunia, dia tidak amalkan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Dia baca Al-Quran tentang aqimus salah wa atuz zakah. Dia baca. Tapi dalam hidup dia tak salat. Dalam hidup dia tak keluarkan zakat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Dia baca. Sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Dia ada kemampuan. Tidak mau naik haji. Tidak mau umrah. Quran nanti akan menjadi hujah ke atasnya. Dengan makna akan menuntut dia. Untuk dia disiksa. Dia baca Al-Quran. Wabil walidaini ihsana. Terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Quran dia baca. Tapi kerjanya dalam kehidupan selalu saja menyakiti hati ibu bapanya. Itu maksudnya Quran nanti akan menghujat dia. Akan mendakwa dia. Begitulah seterusnya. Dia baca Quran tapi masih lagi buat syirik. Padahal sungguh banyak dalam Quran larangan berbuat syirik. Okey. Cukuplah itu sebagai mukaddimah. Anggota manusia di akhirat nanti boleh jadi akan menjadi penolong kita. Oh, si fulan itu banyak salat. Oh, si fulan itu anggota cakap. Dia banyak keluarkan zakat, infak, wakaf, sedekah. Oh, si fulan itu punya wanita simpanan. Kata anggota,
Si fulan itu rasyuah. Si fulan itu tidak tutup aurat di khalayak ramai. Anggota akan cerita. Kita tak boleh lari daripada realiti ini, daripada hakikat ini. Okey, cukuplah itu sebagai mukaddimah. Kita teruskan dengan tafsiran ayat. Anggota akan menjadi saksi. Kisah tersebut terdapat di dalam surat Fussilat ayat 19 hingga 24. Ayat 19 hingga 24. Langsung saja kepada tafsiran ayat. Sebab kita ada 3 sesi. Sesi pertama, pencerahan tentang anggota akan menjadi saksi di akhirat nanti. Yang kedua, sesi menjawab 5 soalan, insya-Allah. Dan sesi terakhir, kita doa bersama. Okey, sesi yang pertama. Tafsir Al-Quran atau tafsir ayat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan keadaan manusia yang banyak berbuat durjana, yang banyak berbuat kejahatan, yang bergelumang atau bergelimang maksiat di atas muka bumi ketika mereka digiring ke neraka di alam akhirat. Digiring maknanya dikawal untuk masuk neraka. Allah menceritakan keadaan mereka. Digiring ini istilahnya seperti kita kawal kambing, kita kawal biri-biri, binatang ternak untuk masuk kandang. Itu maknanya dalam bahasa Indonesia digiring. Nah, ketika manusia yang jahat dulu di dunia dikawal untuk masuk neraka, itu istilah mereka digiring. Walaupun pada asalnya ayat ini diturunkan berkaitan dengan sikap kafir Quraisy Makkah. Pada asalnya, ayat ini turun menceritakan keadaan orang-orang penyembah berhala, musyrikin Makkah. Mereka menentang ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun pengajaran yang dikandungnya oleh ayat ini adalah umum untuk semua orang yang ingkar dan banyak melakukan dosa, termasuk kita, umat Muhammad. Juga akan diiring ke neraka di akhirat nanti. Na'udzubillah min dzalik. Apa sebab? Karena banyak buat dosa. Ingat kaedah dalam ilmu tafsir, termasuk kaedah utama, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Pengajaran dalam ayat Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Ini kaedah ilmu tafsir. Oleh sebab itu, kita umat akhir zaman perlu tahu konsep ini. Mereka digiring menuju neraka secara kasar oleh malaikat-malaikat yang bengis, yang dipanggil dengan malaikat Zabaniyah. Malaikat itu gagah perkasa. Mereka meronta-ronta. Mereka meronta-ronta ingin lepas dari kawalan yang ketat
tetapi gagal. Seorang pun tidak dapat menolong melepaskan mereka. Tak. Mereka digiring oleh malaikat yang gagah perkasa, lagi bengis. Namanya malaikat Zabaniyah. Mereka tidak mengaku kalah. Maksud Ustaz, mereka tidak mengaku bersalah telah melakukan perkara-perkara yang dimurkai Allah ketika di dunia. Malahan berusaha mengingkari terhadap maksiat yang mereka lakukan di muka bumi. Mereka coba mengingkari. Di dunia, bila kita ingin mengingkari kejahatan yang kita buat di depan mahkamah dunia, mungkin boleh, mungkin dapat. Sebab hakim-hakim di atas muka bumi tidak bijak. Maksud Ustaz tidak bijak, mereka hanya tahu yang zahir. Tapi yang batin, yang sebenarnya, yang tersembunyi, mereka tak tahu. Ada kemungkinan orang yang bersalah dilepaskan. Juga ada kemungkinan sebaliknya, orang yang tak bersalah dihukum. Tapi di akhirat tidak. Di akhirat yang menjadi hakim adalah Allah, yang tahu segala-galanya. Sebagaimana firman Allah pada penghujung surat At-Tin, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Bukankah Allah itu hakim yang paling bijak? Sebab Allah tahu segala-galanya, zahir dan batin. Macam mana tak bohong? Pada ketika itulah anggota badan mereka akan menjadi saksi terhadap semua perbuatan mereka. Pendengaran mereka, penglihatan mereka, dan kulit mereka akan mendedahkan semua dosa yang selama ini mereka lakukan atau mereka rahasiakan. Semua anggota badan manusia akan menjadi saksi berdasarkan keumuman ayat. Mata, telinga, mulut, kulit, tangan, kaki, semua akan jadi saksi. Tidak lari macam mana. Itu sebabnya Ustaz ada sebut di sini, tapi pada bahagian akhir. Pada suatu hari Nabi tersenyum sendiri. Kemudian Nabi tanya kepada para sahabat, "Wahai sahabat-sahabatku sekalian, kamu tak mau tanya ke mengapa aku senyum? Tahukah kamu mengapa aku senyum?" Rasul jawab. Sahabat-sahabat jawab, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Hanya Allah dan Tuanlah yang lebih tahu. Kami tak tahu apa sebab Tuan tiba-tiba saja tersenyum. Jawab Nabi, "Aku baru saja diperlihatkan oleh Allah keadaan manusia ketika diperiksa amalnya di akhirat." Kata manusia yang degil, "Ya Allah, kami tidak mau mana-mana saksi yang akan menyaksikan kami. Manusiakah, malaikatkah, kami tak mau." Lalu Allah tanya, "Siapa yang kamu ingin panggil untuk jadi saksi ke atas kamu?" Jawab
manusia tersebut, kami mau kami sendiri yang menjadi saksi terhadap diri kami. Permintaan itu ada motif karena ingin berbohong pada Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala benarkan. Tak apa, kalau tak mau manusia, malaikat jadi saksi. Aku benarkan. Begitu Allah Subhanahu wa taala benarkan diri orang tersebut, maka bercakaplah matanya, bercakaplah pendengarannya, bercakaplah kulitnya dengan izin Allah untuk menjadi saksi ke atas orang tersebut. Dia kira dengan menyaksikan ke atas dirinya dia boleh berbohong pada Allah, Allah lagi hebat, maha hebat. Allah perintahkan anggotanya semuanya menjadi saksi. Nanti kita akan jelaskan. Demikian juga dengan tangan dan kaki mereka. Masing-masing akan memberi penyaksian. Sebagaimana firman Allah dalam surat Yasin yang kita selalu dengar. Ayat 65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu akan kami kunci, akan kami tutup mulut-mulut mereka. Yang akan menjadi penyaksian adalah tangan mereka. Yang akan bercakap dengan kami tangan mereka. Yang akan menjadi saksi kaki-kaki mereka terhadap apa yang mereka dulu pernah buat di atas muka bumi. Dikiranya Allah boleh dikelentong, Allah boleh dibohongi, padan muka. Selanjutnya Allah menceritakan bahawa manusia berdosa tersebut akan mempersalahkan anggotanya sendiri karena telah memberi kesaksian sehingga mereka tidak berdaya menolak setiap kesalahan yang ditimpakan ke atas mereka. Tidak, kami tidak berzina. Kakinya akan jadi saksi. Dia berzina. Kata kaki, sebab aku ini berjalan ke tempat pelacuran. Tidak mustahil. Kemaluannya juga akan menjadi saksi. Dia telah pancarkan maninya kepada faraj yang bukan istrinya. Faraj wanita yang dizinahi juga akan berkata, betul. Sehingga dia tidak dapat menolak. Mereka berkata, mengapa mereka marah kepada anggota mereka? Pada mata mereka, telinga mereka, tangan mereka, kaki mereka, mereka marahi. Mengapa kamu menjadi saksi terhadap kami? Padahal kamu telah menolong kami untuk melakukan dosa. Mengapa sekarang justru kamu yang mendedahkan keburukan kami? Bukankah dosa-dosa yang kami lakukan dulu demi keseronokan kamu juga? Kata manusia tersebut kepada anggotanya. Aku minum arak kan demi keseronokanmu juga. Aku berzina kan demi keseronokan
kamu juga hidup mewah. Aku berzina kan demi kepuasan kamu juga. Mengapa sekarang ini kamu bongkar itu semua? Kata manusia tersebut kepada anggotanya. Anggota manusia akan menjawab. Apa kata anggota manusia? Allah yang menjadikan segala sesuatu pandai berkata. Allah telah menjadikan kami pula pandai berkata. Sebab kerja Allah bukan macam kerja makhluk. Bila berkata itu, mesti sesuatu yang ada mulut. Tapi Allah cara bekerjanya sebagai ayat second last dari surat Yasin. Innama amruhu iza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Berkatalah kamu hai kulit, kulit akan berkata. Berkatalah kamu hai tangan, tangan akan berkata. Berkatalah kamu hai kaki, kaki akan berkata. Itu maksudnya kun fayakun. Sebab orang berkenaan menuduh, wahai anggota, bukankah aku buat maksiat, kamu juga yang dapat keseronokannya? Mengapa kamu hari ini lawan toke? Lawan toke istilahnya. Aku ni tokemu. Mengapa kamu pula mempersalahkan aku? Bahwa keseronokan itu kita rasa bersama. Maksud ayat tadi, Allah dengan kodratnya yang tidak terbatas telah memerintahkan kami supaya mempersaksikan perbuatanmu. Kami tidak mampu menolak kehendak Allah. Oleh sebab itulah kami mesti mendedahkan segala keburukan kamu. Padan muka. Pengajaran ayat ini hati-hati gunakan anggota kepada hal-hal yang dimurkai oleh Allah. Rasuah, tangan. Kaki belajar atau berjalan ke night club. Kaki berjalan menuju ke tempat pelacuran. Semua itu akan jadi saksi. Oleh sebab itu, Ustaz selalu sebut, kalau tidak mau anggota-anggota itu, mata, telinga, kaki, tangan, kulit, menjadi saksi ke atas dosamu di akhirat nanti. Kalau mau, silakan buat maksiat. Tapi dengan syarat, matamu tinggalkan di rumah. Telingamu tinggalkan di rumah. Kamu koyakkan kulitmu, tinggalkan di rumah. Potong kaki, tinggalkan di rumah. Supaya mereka tak tahu. Supaya mereka tidak jadi saksi. Tapi mampukah kita tinggalkan mata, telinga, kaki, tangan ke rumah karena tidak buat maksiat? Kalau rasanya tak mampu, jawabannya jangan buat maksiat. Kalau terlanjur dulu-dulu, segera tobat sebelum mati. Bukankah mati boleh datang anytime? Daripada Anas bin Malik katanya, ketika kami pada suatu ketika bersama Rasulullah, lalu baginda ketawa sendiri. Maknanya tersenyum sendiri. Lalu baginda bertanya, tahukah kamu mengapa aku ketawa? Ya, Ustaz sudah cerita tadi. Jawab sahabat, hanya Allah sahaja dan Rasul yang tahu mengapa Tuhan tadi ketawa.
Lalu baginda menjelaskan, aku baru saja diperlihatkan oleh Allah dialog antara hamba dengan Tuhannya. Kata hamba, tidakkah engkau akan menghindarkan kami dari kezaliman? Ini manusia yang banyak buat jahat kata pada Allah, ya Allah, betul tak engkau tidak akan buat zalim terhadap kami? Allah jawab, sudah tentu. Dia pula tanya, jangan buat zalim pada kami. Sudah tentu. Lalu hamba berkata, aku tidak menginginkan sesiapa pun menjadi saksi ke atas diriku, kecuali penyaksian diriku sendiri. Jadi ringkasnya Allah kata, silakan. Lalu Allah Subhanahu wa taala beri kemampuan kepada anggota untuk bercakap. Padan muka, bibir akan bercakap, lidah akan bercakap, mata akan bercakap, kaki akan bercakap, tangan akan bercakap. Begitu anggota-anggota mempersaksikan kejahatan yang pernah kita lakukan, lalu orang tersebut, kata Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim, wailak, celaka kamu, padahal akulah selama ini yang telah membela kamu, wahai anggota-anggotaku, celaka kamu. Mengapa kamu membuat penyaksian seperti itu, bahwa aku telah buat jahat ini dan itu? Selanjutnya Allah menceritakan cercaannya kepada manusia yang berdosa. Ini tertera di dalam ayat berikutnya. Apa kata Allah? Allah Subhanahu wa taala lalu berfirman, kamu sekali-kali tidak dapat bersembunyi dari penyaksian pendengaran, penglihatan dan kulitmu terhadap dirimu. Bahkan kamu mengira bahwa Allah tidak mengetahui kebanyakan dari apa yang kamu kerjakan. Ini ayatnya. Ayat 22. Wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada 'alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. Kamu tidak akan berdaya untuk menghalang kulitmu, pendengaranmu, matamu untuk jadi saksi. Apakah kamu kira selama ini aku tak tahu apa yang kamu buat? Yes. Maksudnya, sesungguhnya kamu di dunia dulu berselindung dari mata manusia bila berbuat maksiat. Pergi outstation, pergi luar negara, berzina, minum arak, berjudi. Karena dalam fikiran, istri kan jauh. Manalah dia tahu di Malaysia. Ayah ibu, bapa dan ibu mertua tak nampak pun. Saya berada di Bangkok, lalu buat banyak perkara bengkok di Bangkok. Dia mengira Allah tak tahu. Walaupun istri. Atau sebaliknya, wanita bepergian, suami jauh, tidak melihat, lalu dia buat suka-suka hati. Mak bapak tak tahu. Mak bapak mertua tak tahu. Macamlah Allah tak tahu apa yang dia buat. Padahal semua anggota kamu merakam dengan rapi dan cermat semua maksiat yang telah kamu lakukan.
Begitu kata Allah. Dalam ayat di atas terdapat pengajaran. Apa dia pengajaran? Pengajaran yang sangat berguna bagi mukminin dan mukminat. Yaitu hendaknya mereka senantiasa ingat bahawa dalam semua keadaan Allah tidak pernah lalai mengawasi apa saja perbuatan yang mereka lakukan. Itu sebabnya pengajaran dalam Islam, mengapa perlu diawali dengan akidah? Akidah itu sama dengan iman. Referensi memantapkan iman Quran. Ini kisah dalam Al-Quran yang tak boleh diragukan. Quran sangat berperanan memantapkan iman, menguatkan iman. Coba dengar kata-kata Abdullah bin Umar ibn Khattab. Ustaz ada sebut pada permulaan buku Akidah 1. Apa kata Abdullah bin Umar ibn Khattab? Abdullah Yasin menyampaikan saja. Ta'allamna al-iman, thumma ta'allamna al-Quran, fazdadna imana. Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma berkata, mula kami belajar dari Nabi tentang iman. Percaya ini, percaya ini, percaya ini, percaya ini. Setelah belajar iman, kami belajar pula Al-Quran. Dan dengan mempelajari Al-Quran, bertambah mantap iman kami. Apa kesimpulan yang dapat kita ambil? Untuk memantapkan keimanan, kita mesti berpandukan Quran. Hanya saja Ustaz selalu ulang, tidak menjadikan Quran sebagai panduan, mesti tahu tafsirannya. Bukan sekedar baca. Apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang, apa yang Allah ceritakan, termasuk cerita tadi. Bahwa kulit, mata, telinga, tangan, kaki, semua akan jadi saksi. Betul tak? Akibat memahami itu, membuat kita tak tergama untuk melakukan perkara-perkara yang tak senonoh. Walaupun jauh dari orang yang kita segani. Iman. Prasangka yang salah menjadi punca segala penderitaan di akhirat. Menyangka apa? Menyangka Allah tak tahu. Begitu juga amalan setengah-setengah orang. Pada bulan Ramadan saja taatnya. Tutup aurat, banyak salat, puasa. Tapi begitu berakhir Ramadan, buat lagi maksiat. Tinggalkan lagi ibadat selama ini. Macamlah Allah itu hanya tahu apa yang dia buat dalam Ramadan saja. Masuk Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Allah dah tak tahu. Itu namanya persangkaan buruk. Allah sebut dalam ayat yang terjemahannya, yang demikian itu adalah persangkaanmu yang telah kamu sangka terhadap Tuhanmu. Prasangka itu telah membinasakan kamu. Maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Mengapa merugi? Semua anggota akan jadi saksi terhadap amal-amal jahat yang kita pernah lakukan. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim dan Abu Daud. Apa kata Nabi? Janganlah hendaknya salah seorang dari kamu mati
Jangan hendaklah salah seorang daripada kamu mati kecuali dia berbaik sangka terhadap Allah. Sesungguhnya ada sesuatu kaum yang prasangka buruk mereka terhadap Allah telah membinasakan diri mereka sendiri. Lalu baginda pun membaca ayat di atas. Karena mereka telah berburuk sangka. Kononnya apa yang mereka buat Allah tak tahu. Itu namanya buruk sangka. Itu sebabnya ulama kita membagi prasangka ini kepada dua. Yang biasa kita dengar. Husnul zan dan su'uz zan. Husnul zan maknanya berbaik sangka. Dari kata hasan. Husnul zan. Su'uz zan dari kata su', yaitu jahat, buruk. Su'uz zan maknanya buruk sangka. Allah berfirman dalam hadis qudsi. Apa kata Allah? Apa firman Allah dalam hadis qudsi? Ana inda zanni abdi bi. Maksudnya, aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaannya terhadapku. Aku akan memperlakukan manusia, bertindak balas kepada manusia sesuai dengan sangkaannya kepadaku. Maksudnya, bila baik sangka terhadap Allah, baiklah padanya. Baiklah akibatnya. Tapi bila berburuk sangka terhadap Allah, buruk pula pada. Dulu kita selalu sebut, ada istilah dalam English, you are what you think. Kamu akan dapat sesuai dengan apa yang kamu fikir. Bila bersangka baik, itu maksudnya akan baiklah. Apa contohnya, Pak Ustaz? Tak kira di mana kita berada, kita tetap bertakwa pada Allah. Itu maknanya kita bersangka baik pada Allah. Kita akan tetap buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Walaupun orang yang kita segani selama ini tidak berada bersama kita, tapi Allah tetap bersama kita. Allah tahu segala-galanya. Itu sebabnya dalam Islam, dalam berbuat baik, kita juga disuruh berbuat baiklah di mana saja kita berada. Itu sebabnya juga mengapa dalam Islam, bila kita salat sunat qabliyah, kita salat di suatu tempat. Tapi bila kita salat fardu, apalagi berjamaah, kita akan masuk saf. Betul tak tempatnya lain? Nanti bila dah selesai salat, selesai wirid, kita buat pula salat sunat ba'diyah. Kita akan bergeser di tempat yang lain. Bila ditanya mengapa? Bila ditanya mengapa? Karena kita ingin memperbanyak saksi di akhirat nanti terhadap perbuatan-perbuatan baik kita. Memperbanyak saksi. Setiap tempat kita berdiri dan duduk melaksanakan salat atau apa saja kebaikan, tempat itu akan jadi saksi. Tempat itu akan bercakap. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman
Semua kita tahu firman Allah dalam surat pendek saja. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha. Pada hari kiamat nanti bumi akan jadi saksi. Mengapa bumi akan jadi saksi? Bi anna rabbaka auhalaha, karena Allah yang suruh bumi bercakap. Betul ya Allah. Aku jadi saksi, kata bumi tempat kita salat. Salat yang lain tempat lain pula. Salat yang lain tempat yang lain pula. Itu dari sudut kebaikan. Tak kira di mana kita berada, kita terap memberi sedekah, infak. Allahu Akbar. Itu pula saksi untuk menolong kita dalam hal-hal kebaikan. Demikian sebaliknya dalam hal-hal kejahatan, semua tempat akan jadi saksi untuk mendakwa kita di akhirat nanti. Imam Qatadah membagi prasangka kepada dua. Ada namanya Al-Munji, ada satu lagi Al-Murdi. Prasangka terbagi dua, kata Imam Qatadah. Yang pertama Al-Munji, yaitu prasangka yang boleh menyelamatkan manusia dari siksaan Allah. Yaitu bila kita banyak buat baik. Tempat ini, tempat ini, tempat ini, tempat ini. Ini ayat Quran sungguh banyak menyebut tentang perkara ini. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah. Sesungguhnya aku menyangka, maknanya menyangka di sini dengan makna yakin, bahwa sesungguhnya aku akan menemui hisab terhadap diriku. Kita yakin Allah akan balas di sana nanti. Alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Kita yakin bila dah mati nanti kita akan kembali kepada Allah untuk diadili. Yakin. Sebab zan dalam Al-Quran, kata ulama tafsir, zan dengan makna yakin dalam Al-Quran. Begitu kata ulama tafsir. Ada satu lagi sanggaan yang namanya Al-Murdi, yaitu bersangkaan yang boleh membawa kepada kemusnahan diri. Contoh tadi, berzina, rasuah, minum arak, berjudi, suka-suka hati. Dikiranya selamat. Karena orang yang dikenalinya tak tahu. Betul? Isteri tak tahu, mak bapak tak tahu, bapak mertua, mak mertua tak tahu. Tapi anggota kamu tak tahu ke apa yang kamu buat? Jadi persangkaan semacam itu namanya Al-Murdi. Ini tertera dalam Al-Quranul Karim, surat Fussilat ayat 23. وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dan yang demikian itu adalah persangkaanmu yang telah kamu sangka terhadap Tuhanmu. Persangka itu telah membinasakan kamu, maka jadilah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Na'udzubillah min dzalik. Apa kata Hasan Al-Basri? Seorang ulama terkenal dari kalangan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata Hasan Basri memberi komen ayat itu, mereka adalah golongan yang terpedaya oleh angan-angan kosongnya sehingga mati tanpa bekal amal saleh.
Di antara mereka ada yang menyatakan, kami berbaik sangka terhadap Allah. Padahal itu hanya dusta saja. Kalau berbaik sangka terhadap Allah, dia tidak akan buat macam itu. Sebab kalau mereka benar-benar berbaik sangka terhadap Allah, pasti mereka akan memperbanyak berbuat baik. Lalu beliau pun, yakni Rasulullah, baca ayat di atas. Itu namanya persangkaan al-murdi, sangka buruk. Allah menyediakan neraka untuk golongan ini. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Coba dengar hadis Nabi, hadis sahih. Yang kata Imam Asy-Syafi'i, hadis ini nih, dia mengandungi sepertiga dari agama Islam. Kalau agama Islam ini berbagai-bagai cabang, hadis yang pendek ini, dia dapat memenuhi sepertiga dari agama seseorang. Menunjukkan betapa penting. Apa bunyi hadis sahih tersebut? Ittaqillaha haitsuma kunta. 1. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. 2. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hadis sahih. Boleh lihat hadis ini di dalam kitab himpunan 40 hadis pilihan oleh Imam An-Nawawi. Ustaz beri pencerahan. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah tak kira di mana kamu berada. Kamu berada di Kuala Lumpur ke? Kamu berada di Selangor ke? Kamu berada di Johor Bahru ke? Kamu berada di Kota Baru ke? Kamu berada di Sarawak ke? Kamu berada di Sabah ke? Kamu berada di Bangkok ke? Kamu berada di London ke? Kamu berada di Sydney ke? Bertakwalah kamu. Tak kira di mana saja kamu berada. Apa makna takwa? Semua kita tahu. Definisi takwa, buat suruhan, jauhi larangan. Di mana saja kamu berada, masuk waktu salat. Di mana saja kamu berada, bila keluar rumah, tutup aurat. Di mana saja kamu berada, jangan buat bengkok. Walaupun sedang berada di Hatnyai dan bengkok. Jangan buat perkara-perkara bengkok. Zina, minum arak, berjudi. Itu maknanya. Bertakwalah kepada Allah tak kira di mana kamu berada. Lalu disusuli oleh Nabi dengan perkara yang kedua. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikutilah setiap keterlanjuran kamu berbuat dosa dengan perbuatan baik. Ikutilah setiap keterlanjuran, maknanya setiap dosa yang kamu telah lakukan, umpamanya terpandang yang haram, terdengar yang haram, tercakap aib orang, segera istighfar dan minta ampun pada Allah. Banyak-banyak bersedekah, banyak-banyak salat sunat, banyak-banyak infak. Itu maknanya supaya dengan perbuatan baikmu itu dapat tertutup dosa yang kamu lakukan. Lebih-lebih lagi tobat nasuha. Kita baru belajar nama Allah Al-Afu. Macam mana makna Al-Afu? Allah bersedia menghapuskan
Segala dosa tak kira banyak macam manapun yang pernah kita lakukan masa silam. Baru semalam kita dedahkan nama Allah Al-Afu. Itu sebabnya mengapa di malam yang paling istimewa, malam Lailatul Qadar, Nabi suruh istrinya Aisyah banyak-banyak membaca innaka Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, Engkau Maha Pemaaf. Engkau suka kepada kemaafan. Maafkanlah segala dosa-dosaku. Maaf lebih umum maknanya, lebih luas maknanya daripada istighfar, minta ampun. Sebab minta ampun dengan makna Allah tutupi. Kemaafan pula Allah hapus. Lihat betapa perlunya kita kepada pengetahuan agama. Pengetahuanlah yang mendorong kita akhirnya jadi orang yang takut pada Allah. Karena tahu. Menyadari kita banyak buat dosa masa silam. Segera minta maaf kepada Allah. Segera taubat nasuha. Itu maksudnya. Ustaz ulang, yang pertama, bertakwalah kamu tak kira di mana kamu berada. Yang kedua, ikutilah setiap dosa yang kamu lakukan dengan kebaikan-kebaikan, supaya dengan kebaikan itu terhapus dosa-dosa yang terlanjur kamu lakukan. Nah, yang ketiga, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Bersikaplah, berakhlaklah dengan semua manusia dengan akhlak yang baik. Semalam Ustaz cerita kisah benar. Macam mana Ustaz tolong anjing yang patah kaki. Jangankan berbuat baik kepada manusia, berbuat baik kepada binatang pun, hatta binatang itu anjing namanya, ada balasan tersendiri di sisi Allah. Berbuat baiklah kepada semua manusia. Maafkan orang tersebut apabila dia bersalah. Besar ganjarannya di akhirat nanti. Allah akan muliakan kita. Kita semalam ada sebut orang yang suka memaafkan kesalahan orang lain. Di akhirat nanti, di padang mahsyar, Allah akan panggil namanya dengan nama yang paling elok, lalu Allah suruh dia untuk memilih pasangannya dengan pasangan yang dia senangi. Allahu Akbar. Dengan pengetahuan agama membuat kita jadi orang baik. Biiznillah. Hadirin dan hadirat, kita tak nafikan banyak juga ulama yang tersalah gunakan kealimannya pada jalan yang tidak diridai Allah. Ada Nabi yang sebut, akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatal mudillin. Yang aku paling takut menimpa umatku ialah munculnya ulama yang menyesatkan, orang-orang alim yang menyesatkan. Cakap tanpa membawa dasar dalil dari Quran dan Sunnah. Cakap sampai hanya sekedar apa yang dia dengar dari guru. Guru bukan insan yang maksum. Itu sebabnya kata Nabi, balighu anni walau ayah. Sampaikan apa yang kamu dapat daripada aku, walaupun satu ayat. Daripada aku, kata Nabi, daripada Muhammad. Nabi tidak sebut, sampaikan apa yang kamu dapat dari tuan gurumu, walau satu ayat. Ketika ditegur, saya hanya menyampaikan saja. Hanya sekedar guruku yang cakap. No.
Itu bukan ulama. Ulama orang yang takut pada Allah. Sebagaimana firman Allah pada surat Al-Fatir, surat Fatir. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya ulama lah orang yang paling takut kepada Allah. Termasuk takut menyebarkan ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan kehendak Quran dan Sunnah. Takut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, bahagian yang terakhir, ketika segala alasan mereka tidak akan dilayan lagi oleh Allah, segala penyesalan sudah tidak berguna lagi, karena setelah hari kiamat nanti manusia hanya akan mendapat balasan sesuai dengan apa yang mereka usahakan. Ini ayatnya. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Orang-orang kafir, orang-orang yang ingkar, orang-orang yang bergelumang maksiat. La ta'tazirul yaum. Jangan buat-buat alasan hari ini. Al-yaum maknanya hari ini, hari kiamat. La ta'taziru. Jangan uzur-uzur. Jangan buat alasan. Bahasa bebasnya, jangan berdolak dalik lagi pada hari ini. Lalu apa kata Allah? Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Hari ini kamu hanya akan dibalas sesuai dengan apa yang kamu lakukan dulu di dunia. Mudah-mudahan pelajaran kita tentang topik anggota akan menjadi saksi di akhirat nanti, pandai-pandailah kita memanfaatkan anggota kita, mulut kita, tidak cakap apa, yang benar ke atau bohong, atau berdakwah dengan dakwah yang ada dalilnya Quran dan Sunnah, atau dakwah suka-suka hati. Pikir, mata, telinga, kulit, tangan, kaki, manfaatkanlah sebaik-baiknya. Oleh sebab itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, serta para pemirsa yang saya kasihi, tambah ilmu senantiasa. Tambah ilmu senantiasa. Sebab ilmu lah yang dapat guide kita kepada keyakinan, kepada amalan yang akan diterima oleh Allah di akhirat nanti. Dengan kata lain, sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Sebabnya syarat amal diterima ada dua. Amal yang kita lakukan mesti ikhlas lillah. Yang kedua, apa saja amal ibadat kita mesti bersesuaian dengan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya kita manfaatkan seluruh anggota ke arah yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, sekarang kita berpindah kepada menjawab beberapa soalan. Soalan cukup banyak, ada belasan soalan. Ustaz hanya termampu setiap hari menjawab 5 daripadanya. Minta maaf kalau ada soalan yang belum terjawab. Ustaz singkatkan setiap jawaban, setiap soalan. Soalannya kadang-kadang panjang. Ustaz singkatkan, tapi kontennya sama. Dan Ustaz jawab dengan singkat. Pertama sekali, pada bulan Ramadan lepas, TV secara live menyiarkan salat tahajud berjamaah di Masjid Haram di Makkah setiap malam. Maknanya di Masjidil Haram Makkah dan Masjid Nabawi di Madinah dalam bulan Ramadan sekitar jam 12:30 mula buat tahajud. Qiyam Ramadan. Selain daripada tarawih habis Isya.
setiap malam di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Pertanyaan, bukankah itu perkara baru, Pak Ustaz, yang Nabi tidak buat? Bukankah itu bid'ah? Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak katakan ulama di Arab Saudi sana maksum. Tidak. Tapi mereka orang alim. Faham Quran. Faham sunnah. Mereka tidak akan buat apa yang dilarang oleh Nabi. Semua kita tahu sebagai contoh. Qiyam Ramadan atau salat tarawih yang dibuat oleh Nabi. Kata Aisyah, kadang-kadang 11 dengan witir, kadang-kadang 13. 8-3 atau 10-3. Tetapi mengapa Arab Saudi buat 23, 20 dan 3? 20 tarawih, 3 witir. Nabi tak buat. Jangan kata bid'ah. Sebab Nabi SAW berwasiat sebelum wafatnya. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsiran. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawajid. Pada akhir zaman nanti, atau jika kamu punya umur yang panjang, akan banyak terjadi perbalahan pada akhir zaman. Kalau kamu ketika itu ingin selamat, ikut sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin sesudah aku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Walaupun Nabi tidak buat 23 rakaat, yang Nabi buat kalau tidak 11, 13, tapi Umar yang buat 23 rakaat. Umar salah seorang khulafaur rasyidin. Nabi berwasiat, kalau ingin selamat ikut sunnahku dan sunnah khalifah ar-rasyidin. Maknanya Nabi telah rekomen kita juga boleh ikut cara Umar ibn Khattab. Malah Ustaz berani mengatakan, kalau kita ingin buat 36 rakaat tarawih, tambah 3 witir juga boleh. Sebab itu dibuat oleh Utsman ibnu Affan. Betul tak Utsman ibnu Affan juga adalah khulafaur rasyidin? Mereka tahu ini semua. Yang kita tak tahu, mudahnya kita katakan apa yang dilakukan di Mekah, Madinah itu bid'ah. Mereka orang alim, banyak hadis, ayat Quran mereka hafal. Berbaik sangka. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah, maka Allah hapus segala dosanya masa lalu. Kata Imam Ibn Taimiyah, ini memberi isyarat ada kebolehan menambah berapa banyak pun rakaat yang kita ingin salat di malam-malam Ramadan. Sebab Nabi menyebut, man qama ramadanan, siapa yang qiyam Ramadan, tanpa menyebut berapa jumlahnya. Mereka faham ini. Kita pula kata bid'ah. Cukuplah itu sebagai gambaran. Boleh kita tidak buat berapa rakaat pun. Tambah. Cuma ketentuan dari Nabi, bila kamu dah buat witir habis tarawih, penambahan itu jangan ditambah lagi dengan witir. Sebab kata Nabi, la witra nafi laila, tidak ada 2 witir dalam satu malam. Itu sebabnya
tahun ini apa yang Ustaz alami berbeza dari tahun sebelumnya. Tarawih tidak dibuat sampai 20 rakaat macam tahun-tahun sebelumnya, tapi karena COVID-19 dijadikan 10. Tanpa adanya witir. Sedangkan witir nanti pada tahajud, waktu qiyam Ramadan, jam 12.30, baru diakhiri dengan witir. Juga boleh. Tambahlah ilmu, baru boleh kita menilai amalan orang. Yang kedua, saya, Pak Ustaz, terlihat dalam Facebook. Kata Ustaz dalam Facebook, perbanyakkan selawat pada Nabi daripada istighfar. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kedua-duanya selawat dan istighfar sangat digalakkan. Tetapi kalau dikaitkan dengan hari Jumaat, memang ada hadis supaya Nabi pernah menyuruh perbanyakkan selawat pada hari Jumaat. Istighfar senantiasa. Ustaz tidak begitu setuju adanya istilah perbanyakkan selawat daripada istighfar. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita tahu kelebihan selawat, man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrah. Hadis sahih. Siapa bersalawat padaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Jadi kalau kita sebut Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad satu kali, selawat daripada Allah pada kita 10 kali, maknanya Allah cucuri kita rahmat dan berkatnya dalam hidup kita. Besar tak ganjarannya? Besar. Tapi jangan anggap enteng istighfar. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran. Ustaz baca terjemahannya. Allah tidak akan menimpa azab ke atas kamu, wahai musyrikin Mekah, selagi Nabi Muhammad berada bersamamu. Jadi keberadaan Nabi di Mekah menjadi penghalang penduduk Mekah ditimpa azab, musibah. Sambungan ayat. Dan Allah tidak akan mengazab orang yang banyak istighfar. Jadi ada dua dalam hal ini. Keberadaan Nabi membuat musibah terhalang menimpa sesuatu masyarakat. Satu, adanya Nabi. Yang kedua, Allah juga berjanji Allah tidak akan menimpa azab, musibah ke atas orang yang banyak istighfar. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu riwayat. Coba dengar baik-baik. Setelah aku wafat nanti, tidak ada yang dapat menghalang kamu daripada ditimpa musibah, kecuali hanya satu saja, yaitu istighfar. Sebab Nabi dah tak ada. Nampak tak betapa hebatnya istighfar? Oleh sebab itu, Ustaz tak mau menganaktirikan salawat ke istighfar ke, tapi kurang tepat menggunakan istilah perbanyakkan selawat dari istighfar. No. Bagi Ustaz, perlu sama-sama banyak. Lagi bagus. Selingi selawat pada Nabi dengan Astaghfirullahalazim,
alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soalan yang ketiga. Adakah doa ibu mertua, mother-in-law, betulkah doa ibu mertua sama derajatnya dengan doa ibu kandung? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, menurut pandangan Ustaz tidak sama. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling mustahak untuk saya berbuat baik?" Kata Nabi, "Ummak, your mother." Kemudian siapa lagi? Your mother. Kemudian siapa lagi? Your mother. Tentu saja your mother di sini ibu kandung. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus. Kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan yang ketiga, waladin salihin yad'ula, anak saleh yang mendoakannya. Di sini dengan makna anak kandung. Ustaz tidak nafikan ibu angkat itu juga adalah ibu. Sebab dalam satu riwayat, Ustaz tidak pasti riwayat itu sahih atau tidak, dikatakan Nabi pernah mengatakan, pernah bersabda, "Aba'ukum salasa." Ibu bapakmu ada 3. Abuka allazi waladaka, ibu bapa yang melahirkan kamu. Betul tak itu maknanya ibu bapa kandung? Nabi ikuti dengan yang kedua. Wa abuka allazi zawwajaka binatah, ibu bapa yang telah mengawinkan anak perempuannya dengan kamu. Siapa? Kalau tidak ibu bapa mertua. Kita kawin dengan wanita, wanita tersebut ada ibu bapa, itulah bapa mertua kita. Kata Nabi, itu juga ibu bapakmu. Nabi tambah satu lagi. Waladukal ladzi 'allamaka, ibu bapa yang telah mengajar kamu ilmu-ilmu. 'Allamaka. Kemudian Nabi tambah untuk yang ketiga, wa huwa afdaluhum, ibu bapa kamu yang ketiga ini dialah yang paling afdal daripada ibu bapa yang lain. Itu sebabnya tuan guru kita yang membimbing kita dengan bimbingan yang benar berteraskan Quran dan Sunnah dalam pandangan Islam tinggi. Kita perlu hormati. Sebagaimana kata-kata Abdullah bin Al-Mubarak. Apa kata Abdullah Al-Mubarak? Yang hidup pada tahun 133 Hijrah. Umurnya pendek saja, hanya 44 tahun. Lahir 133, meninggal 177. Sezaman dengan Imam Asy-Syafi'i. Cuma beliau lebih tua. Apa kata Abdullah Al-Mubarak? Al-ulama'u afdal min abaikum. Ulama lebih utama dari ibu bapakmu. Ketika Tuan Syekh itu ditanya, "Ya Tuan Syekh Abdullah Al-Mubarak, mengapa begitu?" Coba dengar jawaban Abdullah Al-Mubarak.
Aba'ukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhir. Karena ibu bapakmu memelihara kamu dari api dunia, sedangkan ulama pula telah menyelamatkan kamu daripada api akhirat. Ibu bapa beri kamu makan, minum, pakaian, sekolahkan kamu, akhirnya dapat BA, Master, PhD. Betul tak? Dengan pencapaian tersebut, berkat bantuan mak bapa yang membiayai pembelajaran kita, betul tak? Kita akhirnya hidup senang di dunia, gaji lumayan. Itu maknanya kamu terselamat dari api dunia, maknanya daripada kesusahan di dunia. Betul? Peranan ibu bapa. Sedangkan ulama memelihara kamu dari api akhirat, mengajar akidah yang betul, mengajar cara ibadat yang betul, mengajar akhlak yang mulia, berteraskan Quran dan Sunnah. Dengan modal itu semua, kamu terhindar dari api akhirat, yaitu api neraka. Sila nilai mana yang lebih afdal. Ini yang Nabi tadi kata, ibu bapakmu ada 3. Ibu bapa yang melahirkan kamu, ibu bapa yang mengawinkan anak perempuannya dengan kamu, dan ibu bapa yang mengajar kamu ilmu, dan ibu bapa yang terakhirlah yang paling afdal. Itu sebabnya kita perlu hormat kepada guru-guru kita. Sayangi guru-guru kita. Merekalah sebenarnya orang yang paling banyak berperanan menyelamatkan kita. Dan Ustaz tidak nafikan. Selain ibu bapa kita menyara kita sehingga kita dapat PhD, dapat master, in the same time, dia juga ajar kita ilmu akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak yang mulia. Yes, itu yang terbaik. Mari kita berusaha supaya kita menjadi ibu bapa seperti itu. Okey. Jadi ringkasnya, walaupun tidak sama, tapi mak bapa mertua tetap mesti kita hormati dan sanjung. Tapi dari sudut derajat doa itu, Ustaz kira tak sama. Mak bapa kandung itu lebih utama. Yang keempat, Pak Ustaz, apa hukum satu bahagian korban dibayar kongsi oleh beberapa anak, tetapi korban tetap atas nama ayah mereka? Saya tanya demikian karena ada masjid yang tidak terima korban seseorang disebabkan karena pembayarannya kongsi anak beranak. Saya agak pelik, Pak Ustaz. Ustaz jawab. Hadirin dan hadirat, betul, 1 ekor kambing untuk 1 orang penama. Penama ya. 1 ekor onta atau lembu boleh untuk 7 penama. Tapi setiap penama itu, apalagi pada zaman sekarang, zaman Ustaz mula-mula sampai Malaysia 1980, harga seekor kambing sekitar RM150, RM180. Tapi hari ini, setelah 40 tahun lebih, seekor kambing kadang-kadang mencecah RM900. Oleh sebab itu, anak-anak punya inisiatif, tak apa ayah, korban tetap nama ayah. Dari 900 atau 800 tu, 4 orang anak kongsi 200 orang akhirnya dapat tentang nama yang diberitahu kepada penyembelih atau masjid, tetap nama ayahnya. Dalam pandangan Ustaz,
boleh hukumnya. Boleh hukumnya. Yang tak boleh itu disebut nama-nama mereka. Nah. Nama ayah. Tapi kongsi anak beranak ingin membantu ayah, meringankan ayah, dan pahalanya pula dapat satu keluarga. Itu jawaban Ustaz. Terakhir, Pak Ustaz, ada hadis sahih menyuruh agar bertawakallah kamu seperti tawakalnya burung. Apakah maksudnya, Pak Ustaz? Sedangkan burung-burung tidak ada pun kelas mengaji. Allahu Akbar. Apakah ada kaitan dengan fitrah? Mohon pencerahan. Hadirin dan hadirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang ada bersabda, bertawakallah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal. Bertawakallah kamu kepada Allah sebagaimana tawakalnya burung. Memang ada. Cuma Nabi sambung hadis itu, burung meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya yang kosong, sedangkan balik pada waktu petangnya dengan perutnya yang kenyang dan membawa beberapa bekalan untuk anak-anaknya yang masih kecil di sarangnya. Yes, hadis lengkap itu macam itu. Pertanyaannya, macam mana Pak Ustaz kita disuruh tawakal pada Allah seperti burung? Kan burung tak mengaji. Apakah maksudnya fitrah? Mungkin fitrah di sini maksudnya insting. Insting. Fitrah itu untuk manusia. Tapi untuk binatang itu namanya insting. Ayam, instingnya memang makan mencotok. Itu instingnya makannya menyudu. Itu namanya insting. Kemampuan semula jadi yang diberi oleh Allah. Burung boleh terbang, ayam tak boleh terbang. Itu sudah anugerah ilahi. Untuk manusia dipanggil fitrah. Untuk binatang dipanggil insting. Terlepas daripada itu semua, Ustaz tidak jelaskan apa maknanya bertawakallah kepada Allah sebagaimana tawakalnya burung. Meninggalkan sarangnya dalam keadaan perutnya yang kosong, lalu balik dengan perut yang kenyang dan membawa beberapa bekalan untuk anak-anaknya yang masih kecil di sarang. Maksud hadis itu begini, bertawakallah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal sebagaimana burung. Apa yang burung buat sehingga perutnya kosong, akhirnya menjadi penuh, kenyang? Apa yang burung buat? Pertama, terbang. Meninggalkan sarangnya, terbang sampai ke suatu tempat yang dia perkirakan ada rezeki, ada bijiran yang dia boleh makan, dia akan turun. Dia akan patuk. Kalau tempat itu susah, dia akan kais dengan kakinya. Kalau tempat itu keras, dia akan patuk dengan muncungnya. Betul tak? Macam itu tabiat burung, insting burung. Maksud Nabi, bertawakallah kamu kepada Allah sebagaimana burung yang meninggalkan sarangnya pada waktu pagi dalam keadaan perutnya yang kosong, balik pada waktu petang
dalam keadaan perutnya kenyang. Apa yang burung buat? Terbang. Untuk manusia maknanya awak kena kerja. Terbang ini gambaran kerja. Jangan melingkar saja macam ular sawa. Terbang. Terbang dengan makna bekerja. Kais untuk dapat bijiran. Patuk sana, patuk sini. Itu maknanya bekerja. Bekerja. Allah telah menjamin dalam Al-Quran. Tidak ada satupun binatang yang melata di atas muka bumi kecuali kami akan beri dia rezeki dari kami. Rezeki. Sudah dijamin oleh Allah. Jangan hanya malas. Jangan hanya melingkar. Buat kerja apa saja. Oh, tak ada pekerjaan. Menganggur. Khasnya di Malaysia. Buat kuih. Kari pap ke, nasi lemak ke, pergi saja pinggir-pinggir jalan sebelah pagi. Mesti ada orang yang lalu, yang berhenti, beli. Tolong bagi makcik 3 nasi lemak. Tolong bagi makcik apam. Tolong bagi makcik kari pap. Tolong beri makcik. Senang-senang RM50, RM100 sehari. Dapat untung. Kalau modal 300, barangkali terkumpul 400, 500. Rezeki. Buat kari pap, goreng kari pap, buat nasi lemak. Itu semuanya macam terbang. Macam mengais. Dengan makna untuk manusia kerja. Jangan malas. Itu sebabnya Umar Ibn Khattab pernah lihat suatu kaum yang kerja bersandar, berpeluk tangan. Kata Umar, para sahabatku sekalian, apa yang kamu buat? Berpeluk tubuh? Sahabat-sahabat Umar menjawab, kami sedang bertawakal kepada Allah, ya Amirul Mukminin. Apa kata Umar? Bukan seperti ini makna tawakal. Sebab langit tidak akan menurunkan hujan emas. Berlepuk, bertumpuk-tumpuk emas turun dari langit. Bukan begitu. Dia perlu dicari. Berusaha bukan berpeluk tubuh. Ustaz kira ini dulu yang Ustaz mampu jawab. Esok insya-Allah kita akan jawab 5 lagi pertanyaan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang halal lagi diberkati. Dan terimalah amal-amal saleh kami, ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya. Dan berilah kami kekuatan zahir dan batin untuk melaksanakannya dalam kehidupan kami sehari-hari. Kebenaran tersebut. Sebaliknya, perlihatkan jugalah kepada kami, ya Allah, kebatilan, kesesatan akan kebatilan dan kesesatannya,
dan berilah kami kekuatan lahir dan batin untuk menjauhkan kebatilan dan kesesatan itu sejauh-jauhnya. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah kami dengan hisab yang ringan. Allahumma anta rabbuna farzuqna istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Ya Allah, berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kandungan dari hadis singkat yang disabdakan oleh Rasul. Bertakwalah kamu kepada Allah, tak kira di mana kamu berada. Ikutilah setiap keterlanjuran dosa yang kamu lakukan dengan amal-amal baik, terutama taubat. Dan yang ketiga, berakhlaklah kamu, bersikaplah kamu kepada manusia dengan sikap yang baik. Ya Allah, kami yakin kami tidak akan mampu melakukannya tanpa taufik dan restu serta izin. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan untuk melaksanakan ketiga-tiga arahan Rasul-Mu tersebut. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.